Næstur er Sigurður Kári, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það. Ég hjó eftir því að þið sögðuð að við ættum ekki að velta því fyrir okkur hvað það kostar að afnema verðtrygginguna, heldur hvað það kostar að afnema hana ekki. Og mér finnst þetta svona dálítið snjöll framsetning á þeim sjónarmiðum sem að þið eruð að færa hérna fram fyrir nefndinni. En mér langar til þess að biðja ykkur um að svona reyfa þetta eða útskýra þetta sjónarmið ykkar betur og skýra fyrir nefndinni hvernig þið sjáuð og hvað þið sjáuð að þessi kostnaður hérna felist og hvernig hann brýst fram. Já, takk fyrir þetta. Við erum komin í rauninni að endimörkum burðargetu heimilanna hvað verðar verðtryggða formið. Gríðarlegu fjöldi heimila er algjörlega barmið þess að þurfa að fara í neyðar samninga vegna sinna skuldbindinga. 300% skuldsetning að meðaltali yfir íslensk heimili er gríðarlega hár kostnaður. Ég held að við munum að óbreyttu sjá fram á að það verður hérna gríðarlega djúft og mikið og umfangsmikið kerfisfall í því formi að heimilin þau munu snardraga saman neyslu sína til viðbótur þess sem að fram hefur komið og fjárfestingahæfið er að verður akkurat ekkert. Við það hrýnur hagkerfið smám saman, ein grein af annari. Hvernig ætlum við að reisa það við? Hvað með það að taka langan tíma? Við erum ekki með þessar tölur. En það er nokkuð ljóst að í krafti þessara nauðasamninga sem að á að bjóða þeim fólki upp á sem að kynnta hafa verið, að þá mun það raunin ekki hefjast fyrir en eftir 3-5 ár. Fram að þeim tíma verður raunin stöðugur samdráttur þar sem að virði eigna mun falla botnlaust, það sem er rauninni tappinu tekin úr eignamynduninni sem er rauninni á bakvið þær fjárfestingar sem heimilin annars ætla ráðast í. Þetta getur ekki gerst með öðrum hætti heldur en við snúum kerfinu við og við höfum ótvirætt tækifæri til þess núna og það er tækifæri sem ég held að við verðum að nýta. Tek undir með því sem að Marnús sagði hér áðan, við verðum að fara að haga okkur af meiri ábyrgð og það á sérstaklega við fjármála fyrirtækin.